andare a messa, ma prima volevo farvi sentire le campane del mio duomo, della mia parrocchia. E tutto ciò, dovrebbero partire fra mezz'ora. Vado per il casino, ma se parte la strada, la fontana che c'è qua in piazzetta. Ecco, adesso dovrebbero partire. Buona visione.